Gentu. Okey gentu. Nyadi gentu tu iya jarang dipeda kitai ba sebelah rumah iya. Iya semina dipeda kitai sebelah baba babas baru kitai temu ke gentu. Tu kedambi iya. Ha tu iya. Ha tu iya kedambi au. Nyadi daun gentu tu tadi dijembui sampai rangkai awak ke lembut da nya diproses. Gaga kinsap putung manah-manah. Bala menyadi selamat pagi betemu baru kitai ba Abawan Family Blog. Nyadi blog aku sehari tu iya nya aku akan nunjuk kita iya ke enda temu kitai jarang-jarang kitai meda ne. Mungkin enti kitai je diau tauka orang kampung tauka orang rumah panjai baru sida iya nemu nama utai tu. Nyadi aku ka nunjuk kita iya ke endur aku bediri tu baka kawah tu sebenar nya. Enda agi besai enda sida keruang. Okay. Kawasan. Nyin keliling nya bisi sawit keliling iya nya. Kumbai kita ngeliling ah. Lalu endur ku bediri tu bisi basah mimit ah tu dikumbai kitai pan babi au. Pan babi tu kelia sigi bisi ai ditu. Tang ditu laban babi nyu nadai agi. Kira ke nyu kurang lah bisi jangka aku tapi kurang lah bisi deh pupus mah. Ketegal sakit babi, nya alai babi kampung ditu nadai agi. Nyadi ditu endur iya. Endur aku bediri tu meh endur iya ke melangkan, endur iya mandi. Ha tu atas bukit amai tu. Ti kita meda nyin pantu. Keliling tu pantu magang tu. Tai pantu buah pantu nya meh dempa iya. Ha tapi tu enti ujan bisi ai iya, bisi ai. Lalu kediri tu bisi basah-basah. Au. Jadi gaya span dia tu besai peda kita ngeliling aku musin dia baru. Ha nunjuk kita. Okey. Ha. Baka kawah. Ha nya mah utai ke ditemu ku pagi tu. Okey, ha nya kitai ka ngiga engka bisi tempat bukai lagi. Ha baka nya mega iya. Engka kita ka baru nemu-nemu kita ke jarang meda tauka kita ke enda kala tetemu ku utai baka tu. Endur babi melangkan ha tu meh iya lagi aku niki bukit mimit. Ha enda kita belakang ku nyin nah. Ha bisi tang meda ngeruang. Nya iya, ha nya iya. Ha. Okey. Ari tu eh. Ari tu datai kin. Iya magang nya. Keliling magang. Iya ukai sungai. Tempat ai betakung. Lalu nyadi pan babi endur babi melangkan. Nyin sawit. Itu mayuh sawit ditu. Dari iya tu nang sigi mayuh sawit. Sawit ga salah pantu. Okey. Pantu punya tinggi-tinggi magang tau kita nya. Sapa kena kala meda pantu. Aram aku nunjuk kita pantu. Sambil-sambil aku numbuk sawit tu, tan atas tu bagi baru sawit tu. Nya aku kira ka bejalai-bejalai dulu ke atas tu ngabas ti bisi lagi aku numbuk. Nurun ke baruh baru bisi. Ha tu iya. Nang sigi serumpun pemesai-mesai peninggi-ninggi. Ha. Di nupa iya. Tu iya paling tinggi tu. Paling tinggi tu sai ku laban tu atas bukit man. Ha nyin agi eh mayuh ditu meh pantu. Ditu mega bisi uhh ti enda salah ku bisi lalis ditu. Ti enda salah ku enda ingat salah ingat aku. Okey nyadi tu madam pantu tu kebun sawit dok kita seluruh bukit nyin kita meda ha kawasan bukit kebun orang magang ke nyin sawit nyin sawit sawit orang situnga kin sawit orang mega mayuh sawit tu kin aku tu benung ba atas bukit meh. Okay guys aa nya tadi utai ke bisi dipeda aku okay. Aa enti kita ka meda video tu lanjut agi teruskan meda video tu aa nganti kita temu baru lagi aku madah kita nama tu bisi ba dalam tauka dalam kampung tauka dalam babas tauka ba kebun ditu okay. Stay tune. Diatu aku temu ke siti da agi utai ke jarang-jarang peda kitai mega. Okay. Tang metu tadi nyudah mati. Aa tu eh. Okay. Tapi tu dah mati bisi ke dah mati au. Aa tu dikumbai gentu. Okay gentu. Nyadi gentu tu iya jarang dipeda kitai ba sebelah rumah iya. Iya semina dipeda kitai sebelah baba babas baru kita temu ke gentu tu. Gentu tu tau dempa iya baka pisang sama cuma iya iya mayuh igi dalam din. Ti gigi kitai nentu kuat makai iya. Aa enda nyelah-nyelah baka kitai makai jambu batu baka nya iya. Au. Jadi iya tumbuh batang iya mit, mit ari pisang kitai nya. Tang iya anang baka pisang sekali. Di nya tadi sapa kita ke ti orang tuai tadi nemu orang tuai nyadi ujung daun tu tau kena kitai ngaga insap rukuk, rukuk apung. Tapi ukai rukuk apung lah tang kena ngaga insap. Jadi bisi orang tuai kelia kami serumah dia suba. Aaa bisi iya ngaga ngena daun gentu tu aaa tapi diatu deh nadai agi lah. Niang aki aku lah niang aki aku menyadi aki ku empu. Jadi iya ngambi daun gentu muda tu bisi daun gentu muda au tu eh eh gulung ditu. Tau ke dambi eh haa tu eh. Ha tu iya ke dambi au. Nyadi daun gentu tu tadi dijembui sampai rangkai awak ke lembut da nya diproses. Ngaga kinsap putung manah-manah sepemanjai peneka kitai ngaga ruku iya. Daun iya tu bisi ke diris kitai memit lah la ke baka semakau tau nyadi semakau mega iya tau nyadi semakau iya. Ti ka ngaga nyadi semakau tang ti ngagai kiruh tadi munyi kurang. Aaa kiak iya bisi lain mimit lah enda baka semakau ke dibeli kitai sebelah pasar nya tau. Tapi iya original empu okey lah nyamai lah enti bisi kitai penginsap iya empu nemu iya ngasai ke au. Iya nyadi nya sebab sedikit lah ari gentu tu tadi. Ari gentu tu udah mati jangka ku bisi jelu makai. Jelu paling ka makai memang jelu aaa kijang ka makai kijang. Kijang ka makai tu. Kijang uhh rusa ka makai tu uhh tupai okay guys uhh nyadi nya meh uhh seba sedikit okay enti kita bisi temu baru lagi lagi madah enti nadai okay terima kasih ngagai bala kita ke bisi nonton okay.